Atu sai líder hodi lidera nasaun ne'e, presiza bá natuir Jesus nia ai-fatin, katak servisu ba povu hodi hadomi ema hotu, ida-ne'e mak polítika loloos. Líder sira-ne'e labele konverte, ka labele sai di'ak de'it durante kampaña, maibé sai di'ak depois de kampaña, ka depois de eleitu, ka depois de tuur iha pozisaun, di'ak bá nafatin ba povu nia di'ak. No ida-ne'e maka tenke tau iha ita-nia hanoin ba iha ita-nia polítika rai-laran. Entaun signifika katak la halis ba iha partidu ka oinsá, ha'u-nia pontu de vista? Ha'u partidu naran de'it ne'ebé sa'e, iha figura naran de'it, husi partidu naran de'it ne'ebé sai prezidente, ita hotu nia hakarak, no ha'u-nia hakarak, serví ba povu. Ne'ebé ami nu'udar hamlulik, ami mós iha ami-nia moris ne'e haree ba Jesus, ninia figura. Jesus mai hetan podér, hetan kbiit, la'ós atu serví ba nia an, maibé serví ba ema sira ne'ebé kiak, ema sira ne'ebé moras, ema sira ne'ebé hamlaha, ema sira ne'ebé, ema seluk hanehan, ema ne'ebé triste. Nune'e ida-ne'e maka tenke sai mós ita-nia líder ninia figura. Jesus ne'e tenke sai ita-nia polítiku sira, ka líder polítiku sira-nia figura. Tanba ita hotu maioria katólika, maioria kristaun, se ita fiar ba iha Maromak, fiar ba iha Jesus, fiar ba Espíritu Santu, ita tenke bazeia ita-nia lideransa, ita-nia polítika ne'e ba iha ita-nia fiar. Ne'ebé fiar ne'e tenke kahur no de'ut hamutuk ho ita-nia vida prátika, polítika, ka ekonomia, ka aspetu sira seluk iha ita-nia moris ne'e, atu polítika ne'e labele fo'er. Santu Padre dehan, tanba sá mak ema dehan polítika itu kotor? Polítika itu kotor tanba ita ne'ebé katóliku, ne'ebé fiar Na'i ne'e, la ukun ka la lidera tuir figura Kristu nian ne'ebé